Мин аатым Михаил Ефимович Кычкин диэн эп. Секрет ту секрет буолуохта, честно бэппин. Тура подпистаабытым кэпсиибин буолуохту. Картска түһээ болото да. Аха, картска түһэҕин. Бу ис туһаптан тахарарыларым кырдык атыттар буолаах. Эн дьол. Hey, доробчики күндү доҕоттор, бу кими сахалыы видео подкастка бүгүҥҥү ыалдьыт Кыыча! Ону кытары биһиэхэ доҕор буола кэллэ Грилл Яготы. Ча Кыыча, Атах тэпсэн олорон ужиннаабатаҕыҥ буолуо. Ужиннаабатаҕым. Аһыы-аһыы олорон сэлэһиэххэ. Сөп. Чэ, сразу басыы вопрос. Чэ барда. Бэлэммин. Бэлэмҥин? Бэлэмҥин? Чэ, давай. Кыыстаахын да? Оо, кэтэспитим, кэтэспитим. Кэтэспитиҥ. Элбэх кыыс сүрэҕин долгутар вопрос буолуо, ол иһин сразу оннук ыарахан вопростан киирэбит. Кыыстаахын да? Без комментариев чахпын сөптүү. Бэйэҥ билэҕин хайдах баар эппиттииргин. Без комментариев. Без комментариев да. Ох таһаада диэппин без комментариев. Все хорошо. Ча уонна кимтэн кииннээххин хантан хааннааххын ханна улааппыккыный ханнык оскуола үөрэммиккиний ону элбэх киһи интэриэһиргиирэ буолуо ону ыйытыахпын баҕарабын. Чэ, то бастатан туран Миша диэммин, кичэ диэн буотахпын. Дьүннээҕэтин Миша диэн аха. Мен Хаҥалас Мататыттан төрүттээхпин, олорон куоракка улааппытым, куоракка төрөөбүтүм, уонна куоракка оскуоланы бүтэрбитим. Бу манна, бу сол нөҥүө турар оскуоланы бүтэрбитим. Полигнастим да, локациятын чабабын. Дьэ сол нөҥүө турар буотут биир оскуоланы бүтэрбитим. Мастыгыттан, уон биирскэ диэри. Иннэ эмиэ чугастыы детсадка дьыбытым, Кэнчээри диэҥҥэ. Вот. Ол эрэн хэп, короче, мен маннык проблемалаахпын. Памятим дохоос. Дырявый хос. Вообще дөппүн туудаҕаны. Реально маннык отрывками эрэ көстөр. Маннык киинэ кадрдарын курдук биир-биир кэмнэр инде курдук. Били оҕолор дьонор көстөбүн бу мин олох хааспын бес ааспыттан барытын өйдүүбүн инне кэпсэтэхтэн башырыс көсөһөйөм. Дөргө мин бэйэм выпускнойбун да өйдөөппүн. Мин испэппин вообще хэп. Бу олохпуттан вообще ханна испэтаҕым. Вот оно выпускнойбун эмиэ өйдөөппүн инне ханнык курдукта. Бу уон хылынараттыр буолбута ладно, окей. Но хим биир хотя бы тугу өйдүөхтээхпин бу. Мин чисто хартысканан эбэтэр видеонан эрэ анааммын ол кэмнэри өйдүүбүн диир курдук. А так, короче, это проблемам. Типа, бу олороммун үөрэтиэхпин сөп түргэнник, оччо түргэнник умнаайахпын сөп. Онто оскуола кэмигэр маннык туора активистааччыҥ дуу туора маннык дьарыгар батааҥ да спорт Вот эти бар, хаамай, хаамай кэмсинэр тугум буолуо, те кэмим буолуо, уопсайынан тоҕойор гына мин үөрэнэр этим. Онон олох отличникпын оннук өйдөөх оҕобун диэн хоҕото. Хорошист этим, хэп. Ол эрэн үөрэхтэн ураты тугунан дьарыктаммат этим. Хаамай куһаҕана диэн ол баар. Буоллаҕына тохсусту, тохсус класстан буолаһаача, ахсыстан инчэ. Волейболунан дьарыктан киирэн барбытым. Волейболунан дьарыктан киирэн барбытым. Үөрэнэбин, дьиэлиибин. Там оҕолору кытта күлэдиэхпин чэ ааҕылоо поһин биир. Тоҕо дьарык тем олох побой. Ол иһин оннук ону студенный кэлэн бараммын дьэ хаҥардыы үҥкүүгэ киирэбин. Э, быннаатым. Оҕо дьамын лыым бо. Туора кружок. Исака дьан Тулуйхан диэн туох баар ансамбл, это кружок, не курдук хаһап. Онно сылдьан дьарыктанар этим. То мен тугу өйдөөппүн. Барахсан. Начальный класска типа эмиэ ыллаабыта уоппут, мин обайдаахпын балтарааҕа митараҕа. Онно кыра дьаммыт дуэт курдук этибитинар. Игралар диэн букелар этэ. Кинини же үөрэммитэ биир класс митараҕа буолла дии онно бу оскуола мероприятиялар ыллыыр этибит, хайыр этибит. Ол эрэн ол начальник класс диэки барта бүппүтэ. Хаала албыта. Наата курдук туора хаалан хаалбытын кэнниттэн студияны дьамын бидде лаатым. Снова войска гинамар бидде лаатым. А, да? Иккитин чуолантан лаах. Ото бэйэҥ иһин биир уонна Ото бэйэм тус бэйэбэр аха. Гитараны оонньообот этим. Онтон кэлин үөрэммитиҥ да чоҕуна гитара. Студияны дьаммын чугас доҕорум Бочкарев Вова үөрэппитэ. Этин общагатыгар хоһугар киирэн кинини кытта үөртэ хатылыы хатылыы. Хасырҕаны бастаан үөрбүтүм билтэ суусыратын. Уопсайга тэҥ олорбуккута чабу. Мин корот коркоп болом корка дьэлэхпин бо. Олин уопсайга олорбутаҕым. Киниэхэ кэлэҥин үөрэнээччиҥ. Максимум профаҕа школа актива кэмнэригэр диэбит. Вот. А так ол оскуолаҕа үөрэнэн чамын туна дьарыктамматахпыттан ыры кэмсинэбин. Холобур, дьиҥэ, билиҥҥи оҕолорго элбэх шанс баар дии. Вообще хата пар любой информация интернет киирэн буолаллар, хайылар. Мин буоллаҕа оччолорго те короли танцпола диэн мин мин кэмим ол этэ короче. Шаг вперед, короли танцпола не курдук. Ону көрөн мин русском сырытым хаддара испэр. Теме мени хатыым буолаах диэн хатых хатых чабын диэн ханыым тоҕора. Вроде көрөбүн өйдүүбүн дии курдук. Ырыаны токудаатым отой. Онна ол бастакы курсарга киирэн бараммын үҥкүүнэн дьарыктанан киирэн барбытым. Да, билигин уже хайаапка выступаппын сөп оччолорго көбүстэр этим. Корейские танцы у меня были в жизни, хэп, базар без, короче, үҥкүүлүүр этим. Истэр этим, оннук музыка мин да истэбин. Блин, бары истэллэр ди. Ныр куһаан. Короче, урут хэп. Ныр бага сәрним була. Урут осколаға жаммын аниме көрөр этим. Бастыкы это один из первых. Корка ким десет мин жестко йогалдар. Ну, йогалдар да. Ол быта хасыларда хат чоны примерно. Кас класс кыны чоны. Икитен чалтага ду. Эттага ду. Ча оччолорго где-то Наруто кэлбитэ. Флешканан именно. Бар сериятын бартын качадан барыңын көрөҕүн. Перевод озвучкайын ох чисто субтитры, короче, простойдук. Аны жа бары олох одноклассниктары мен бары хайылар этэ. Аниме, аниме, анимешник эйнепа. Окей, жа бары көрөр болбуттарын куан башана кэлбите бары One Piece One Piece көрөр болбуттара эне курдук аны кыра каралаан короче бартын эме билелер. Блин, аны бары көрөллөр ди. Типа аниме уже модно, короче. Жа кэлэн, ёшка. Аны онну курдук эме ол корейский музыка волната кэлбите. Кыракый волната кэллэҕэ ди. Тынча он биир кэм болоча. Онно онно уйдараммын эмиэ чата эмиэ дьоннорго эмиэ көстөрдүм. О, тын хим бир оччолорго тыгыдыбытта. Блин, кэлэн дьэ бары Blackpink, BTS, дьэ бары билэллэр, короче. Бары истэллэр, это модно, это круто. Вот. Урут оннук этэ. Вот оннук хаалаабытым үкүүбүн. Онно хаалгыы улаан Funky Boom бөлөххө киирбитим, оччолорго Funky Boom блин level up буолар дьаллар. Школа танцев. Туяр Томскайым болон. Вот, онотон онно үҥкүүлээммин эмиэ онтукабын эмиэ хааллара испитим. Чөбөтүн үҥкүүлүү дьоммун эмиэ хаалларан испитим, волейболу волейболу дьубутум. Бырахата туох буотахта хахалыы оһуорун күүтэ буотах сразу современный оҕустан дьэ. Оннунан дьартаматаҕым даҕаны. Боробаҕа оҕото ону хим биир этэппитим бит биле. Хатыыбын диэн хадара ханаалаах этим диэн. Вот, но хатынар буолбута. Кыра-кыралаан, мир араас үчүгэй буотаҕым, конечно. Кыра-кыралаан үөрэнэммин хайдан-хайдан испитим. Онна Эни куорат дьыбыта кэмим һэ бастаан ырыа тэкара дьаммын, онтон волейбол буолбута, онтон икки буолбута, онтон волейбол төннөн кэлбитэ, уонна туох кэмэ хаҕаламмыта. Хартскаҕа видеоҕа түһэрии кэмэ хаҕаламмыта. Фотограф, видеограф этим, короче, чуларга. Ол студенну студенный ааспын бүтэрэрбэр. Камеран ханнык этэй? О, барстай ба. Бүтэһик камера а хаҕалаабытым дии. 700 600 тут ДТК-нан. Бүтэһигэр буоллаҕына 6 дынан бүппүтүм. Ол кэмэ кэлбитэ, свадьбалар, заказтар, фотосеттар инди курдук. Киирэллэр этэ бааллар этэ. Онон олорбутум. Уже Инстаграмым чисто барта хаартыскалар үлэлэрим эрэ буолаабыттара. Килиэпкэ хаччы килиэпкэр хаччы булнаан диye курдук. Баһаам буоччуларго. Отон тус пейбер. Ол студияны дьаммын бүтэрэн эрэбин наһаа диye курдук. Ол кэнтэн от эти угула дьаммын Сновосы кииралам тоёр гына Семен Павлович Чинянов продюсербыт оччолорго студия рекламатын ула кэлдиин миин көрдөһөр. Ох, бастаан, бастаан умсураны хаска төрүн. Умсура гилер мен матталар ди, гилер мен аймактарым. Хэп мен халас маттаттан жалар эме. Онна аймактарым болғандар ол әжейім хүрбүта. Учеба төрөр бики миин хаска төрүн. Хорошо, базар бестин төрдагым. Учеба хаскаларым буппут, онто Хемен Павлович көрөр. Онна бу оҕобут түһэрэр буолбут баттаны диэн курдук аны кэлэн рекламата уһул диэри уһулабын. Онно онно дьоннор хаан иин бар уже ол оҕолор быһыгар онно дьэ бу бу уол ыллыыр дииллэр оҕолор. Аны хаан син күлүүр диир. Аны бөлөххө кирэхин барбакын да диэбит. Сразу онно короче. Онно маны канаа кэлбитэ. Тут бойс бэнд типа билигин билигин кэмҥэ бойс бэнд типа это же время прошло не ханыгын бу. Хаттера диэн Бастакы бойс бенд диye курдук республика өрүнэн. Хоох баар это буоллаҕа дии. Ото опсайынан маннык типа современный попсовой бойс бенд аха бастакы буолуон хэп. Ол эрэн оҕонньор эми баалар бу. Хотя попсовой да дииргэ ыарахан. Бастакы диэн этэргэ ыарахан тойорга. Уолан бөлөх им баар этэ диye курдук. Норд саунар да бааллар этэ. Вот ону кыртык хайаан ылбытым. Скептически сыһыаннаһан ылбытым. Ну, онно же паркатын таххан эмиэ сөбүлээспит. Бүтэ оннук хаҕаламмыта. Уже эмиэ хайысхам уларыйаабыта. Уже ырыа кэлбитэ, уже сцена кэлбитэ, эстрада тиийбит курдук. Волейболга эн маннык улахан күрэхтэһиилэриҥ игин туохханна республиканскай не урдук туохтарга баар Республикаҕа пляжный волейболга чемпионну сылдьыбытым. Куруук призердер быстарыгар баарбын республика үрдүгэр пляжный волейболга. Классическайга олаҕа таһаам улахан хитиһиим Дьокуускай куорат сборнайыгар ити Игорь Народов намҥа буолбута дии. 1014 быһылаат. Аха, онно сылдьаммыт иккис буолбут. Ол эрэн мен улаханна ньаҕатаҕым, чээнэ этэбин, билинэбин. Классиканы улахана көөлөөппүн, пляжный бынан ордорум сөп оны. Ото иһин биир кыһын ханна пляжкалыахха диye кутта иһин биир классикалыын буол иһин. Вот ол хаам улахан этиһин болар, ата иһин биир республиканскайдарга кыттабын, наар постоянно барбын, высший лигаҕа оонньуур этибит хаста сылы быһа. Вот. Тонну курдук. Онтон студент дьаҥын халҕаабытыҥ ол дьарыккын волейболгун студент дьонньооччум Сууфутугар баартыҥ до команда Сууфутугар дьарыккар дьартым. Физкультура бар зачет. А так дьиҥэ атын клубка бартым, волейбольный клубка киирэн хаалбыт этим. Ол иһин инньэ уже атын токуду барбат этим. Просто дьарыкка дьартым. Онто республикаттан маннык үөһэ дальше пределы республика хватаан. Оннук кэмнэр чоччолорго оҕолорго баар этэ били Дети Азии кэмнэргэ били буһайдан иһэр билин Дети Азии кытта оҕолор кырдьык сбордuna бараллар этэ көртө бараллар этэ. Уонна дьэ бу билин кэлэннэр аҕыйах ыллааҕыта бу республикаттан. тахар буолбуттара. Дальний Востокка кыттар, Россияҕа да баран кэлэллэр буолбуттар. Бу хотордоҕута хаалан ити. Урут оннук иннин хоҕо түрдүбүт. Пляжный волейбол олох дьаһаҥардыы хайдан биллэн эрэр. Биһи оллаҕына 2012-тэн Ньурбупа ону бэйэ-бэйэбит ыдьарбыт бэйэбит эрэ ньуурэтибит диэбит курдук. Анаргы билигин уже популяризация баран дьоно биллэн эрэр. Хамсаныы элбээн эрэр диэ курдук да. Онтон хасыллаах хаваннык бастыкыын улаханһын аата хаҥын маннык ыллаабыккын хаамый маннык долгуйууҥ иин ханна этэй хаһан этэй диэ курдук. Вообще опсайынан булла. Хайрын эрэ бапы поди. Ата наха бэйэҥ маннык оннугала били Хаамай долгуйбут, хаамай долгуйбут мин хаамай бастыкыду. Ата хаамай бастыкыда. Хаамай бастыкым оҕо дьон бу, ону дөпүн. Айдаакын. Чэ өдүүр кэмнэрбиттэн саҥа эрэ буотта. Бу биһи октябрьга тэриллэбит. Сновой. 2016-га Сновой бөлөх тэриллэр. Тут атаапы по. Чолар хааммыт, конечно, билен турар кини элбэх сыана кэриэн кэллэҕэ дии. Биһэн трейдин буллаҕына барахаттар буппуон. Улаханнык ыллаан да көрбөтөх сыанаҕа туттан хаптарын дии курдук. Вот ону долгутуулаах кэм этэ ол. Саҥа ырыаҕа таххар вообще оо. Билин көрө көрөбүт. Кыртык кыртык. Били аныгылыы тахха кринж дииллэр. Нык барар. Тэһэн биир өнөрү чөй кэмнэр этэ. Хасылаах ол бас. 16 сыллаах. Бу хаҥа тэриллэн бараммыт ыры үөрэтэн бараммыт все раз хараспыттарыгар дьон кырдык конечно туора маар хамсыҥлар баалар этэ ол эрэн ата хаҕалаампы боди өтен чөй бай кэмнэр ханыырга ота хаамай хаамай долгуйбут кэмим буллаҕына Питерга Питерга буолуоха Алые паруса Сновойс Сновойс Алые паруса диэн бу бүтүн Россия үрдүнээҕи студеннар бары кэлэннэр Первокурсниктар ту, опсайынан студеннар ду быһылаах. Питер куоракка эти Дворцовая площадь буосакка. Онно элбэх киһи. Биһи ана эдээппит таҕын чэйин тахха. Мин эмиэ мин чэйин эмиэ таххабыт. Автоматом тугара гынабын. Туперегин матах киһи диэбит. Токудаабакын да улаханнык. Просто оҥорон оҥорон на таххан бараҕын бүттэ. Типа оннук курдук маннык вспышка курдук аан хаалбыта. Ныр догутулаа. Вышырыска курдук ныр элбэх киһи турар. Чөбөт поддержкалаабыттара. Вот. Онтон туккут телевизорга ханна көстүүтэ инне курдугуй? YouTube ин. YouTube блок хаптан Ол биһи топпут блокпут көсүөтэ булах. Биһин бир разогрев курдук кидаппыт Но основной артистар биһигенибиттен кимнәгәтләри көс писталстар, басталар ималар. Улаха улах улахаттар дии курдук. Онно хахылырын нанда? Хахылыры бутун чыл тыл бастаппыт. Тахин бир оннук подстраиваться приходится на бар. Онтон маннык толору бэйэҥ маннык бэйэҥ ырыаларгыттан толору хас записьтаммыт ырыалаахыный? Именно бэйэҥ ырыа. Бэйэм ыллыыр ырыам дуу, айбыт ырыам дуу? Бэйэм ыллыыр ырыам дии. Ата ыллыыр ырыаҥ хас толору ырыалаахыный дии. Таптал баар, хаамай бастакы записьтаабыт ырыам. Үҥкүлүөххэ кэлбит ол кэнтэн. Тутаарбыккыный. Сольниктары таҕан дии. Сольниктары именно бэйэҥ. Ханнык эрэ таһаарбытым ээ. Сарабнарын махтанабын баар. А, кэмсинии баар. Уонна дьылҕам баар. Билэн биир записьтаары дьыл. Алта да. Алта курдук. А так уопсайынан айбыт ырам дьин хин элбэҕэ дьиҥэ. Дьоннорго хайыгын. Аха, урут буллаҕына хаан аҕалааппын айарбын 2 10 хэттэҕин аҕалаабытым буолуо. Студеннаан хаһан бүпкүн хасылаах 16 бүтэрбитим. Чон ол кэнниттэн бэйэҥ Ол кэнниттэн айан 16 бүтэрбитим да. 16 бүтэрбитим буолуох. Ду? Аха, оннук эбит. 16 бүтэрбитим. Ол уже сайын ол хартыска түһэрим хайыбын онно кэлэр сезоҥҥа уже сновость буолбум бу. Вот. Онно ол сновостька киирэн барым хаҥаҥдыы бохолонон боруобалаан көрбүтүм. То уопсайынан уонтан таххары бар чэйнэ бүгүн кайын аппаппын. Онно оччолорго просто хуруйаҕым бу. Онно Ата барыта бөлөххө бассыбат ырылар. Ну, опсайынан хатыта хэби. Хороҕор бассар, вот, эпкеттахха. Барыта хин биир киирбэт кайын. Отон биис тиирбит атын диэбит курдук буолуо. Онно ол просто хаалыам баарбаппын ол ырыаны. Ол иһин доҕотторбор, иһин түҥэппитим эрдэ. Билигин буллаҕаннаттан дьэ үрдэл премияҕа киирдэ дьэ биир ырыам. Бэйэм ааспатым. Хомойуох иһин ааспатым. Ким ыллыыр ылырыан? Ким? Сахамин Розалина Файрушна. Кинилэр ыллыыллар. Вот. Онтон үөрэх хайдьабын. Бэйэм ааспатахпыттан хомойбоппун. Хайдьабын онто буолар. Онтон маннык ырыа хуруйаргаар иин манна хаддах иэйии киирэр. Иэйии киирэри. Тура музыка истэн дуу, хайаан дуу. Ато аха маннык Уопсайынан хата этиэххэ чугас доҕотторбор баалар боойор дьоннор эмиэ. Эти Катя Черкашина, Вася Инвент Кузьмин. Кинилэр буоллаҕына бу олордулар да айаллар. Көрөммүн жестко сөҕөбүн сөп. Музыка олорон иин сразу. Импровизациялыыллар эбэтэр бу ырыа ханаада диэби курдук айан киирэн бараллар ини. Миэхэ онно оннук хатаммат. Тэргэ мин кэтэһэбин көрчү кэлэрин. Бэйэтэ кэлэр. Бу махтанабын диэн ырыабын сөп. Түүн үс чааска төрдүн төрт мүнтэ хоруппут. Ну, телефон хаһаатан таскаатыйан индия. Утуйаары ыппытым. Утуйа тыып, это там кэсэмэн Утуйа тыыппытым. Чээн утуйа тыыппытым, онна кыйын тубатаам. Ну, арай. Матыып кэлэр, ханаа кэлэр опсен толкуй кэлэр индия курдук. Матыып тыл барта бэйэтэ олор кир хайаан киирин барар. Кэлэр киирин барар, харазы түргэн бат запись. Э запись инде. Урна Эти Сахаминна Хразалина ырыалара эмиэ ассер дэтэ. Ол түүн кыйын туйбатаҕым. Ассер да алта диэки уже ыбытабын. Кыйын туйбаппын уже бу үлэлии турары диэм. Анара ырыа кэллэ эмиэ айан киирэн бардым ассерда. Тэнне курдук соһуччу кэлэр барда һэ. Бэйэм күппэт кэмнэрбэр күппэт сирбэр өттүбүттэн дии курдук. Вот ону дьиҥэ ону дьарыктыахха наада бу. Хатанарын гына. Но миэхэ пока анньа кэрэ кэлэр. Миэ холобура туох автобуһунан айнаан иһэммиин иин маннык ынырык элбэҕи токкуйдуун диэ курдук онно холобур бу подкастпын игин автобуһунан айнаан иһэн аа маннык хахалыы типа ким даҕаны пока маннык оҥоро илик эбит иин диэмин автобуһун автобуска айаннаан иһэммин маннык токуйдуун ырыа истэ олорон эбэһээт оннук наушниктаах дьоммун токуйдуун диэ курдук уонна ол дьоммун эрэ холобур оннук оҥоруохха хэпэбит диэмин токуйдаабытым диэ курдук миэ холобур оннук музыка истэ сылдьаан айанныы сылдьаан иин маннык иэйиилэр киирэллэр диэ курдук. Онон буолааччы били көрө олордохпуна игин Хadi хаби быдан ымсыыран ыларым болу. Били холобур урут үҥкүүлэри көрө ымсыырабын бо ди. Билин була ырыалары ТикТокка эн дьоннор ылыыларын көрөҕө, Ютубка киирэн кавердары истэҕин, онно эмиэ ымсыыраҕын. Олорго билэҕин бу. Үрдүгүн бу артистар бодох, просто дьоннор бу. Кинилэр ынырык талааннаахтар улаата. Дьиҥэ хас биирдии киһи талааннаах бо Хас биирдии киһи просто сайыннары наада. Ымсыырабын. Тоҕо мин маннык атааҕаппын диэн ымсыырабын. Онно хардара эмиэ ол иэйиим оннук эмиэ кэлиэн сөп. Онтон маннык кыра күйөҕө сылдьаҥҥын оннук улааттаххына туох буолуоххун баҕарар диҥи оннук баҕаһынаа баара буолуо диэн. Дьэ өйдүүбүн. Элбэҕи дээпин диибин аны өйдүүбүн. Мин аатым Михаил Ефимович Кычкин диэн сөп. Вот, билэргэ курдук биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев диэн эмиэ. Айуу, Энрик күллэхчэ. Аха. Опсайынан, короче, кара дьаҥын бу эн президент курдук күннэн теллер те округ о аймахтарым, дьону мен маны президент курдук ааттаахын, президент буохтаахын диэн этэллэр. Аймаҕым уотахтадаак. Ох, ол кына Николаев бу кини. Мен просто фамилиям, атым аны отчеством бу. Аны Короче, нектилер этэ. Ой, на хаһыат инаҕаратым, короче. Якутск вечерний, не курдук. Күнү наше время не дудор. Ага, ох, чалырын ааҕардым. Чалырын ааҕардым. Манна Дьэ кырдьык оннук диэн короче. Президент буолуом диэн Нагло бу изо уруга барбыт оскула. Нарисуйте вашу будущую профессию диэттэр арай бидде. Кабинекка олоробун диэн уруһуйдубун наконец былаахтар тураллар президент президент диэн уруһуйдубун имит оо ныркуллаах уше бэппин хас хас сыллаах хас сыллаахха ол ханаат бүппүтүн бэппин тарыылааппытым кэннэ буолуо а так оннук диэн реально диэн блин политика олох чугаһым сыаным ошо өдөөппүн даҕаны үөрэппэппин даҕаны творческай өттүнэн диэби курдук аа нуктук буолуо онтон альбом Альбом таххар дуу хаһан тахсарый игин? Альбом. Ныр куруккаттан былааны дьэ. Дьээнэ мин бастаан альбомнарга маннык сыһыаным туох оҕусте. Альбом таххар хэп холобур ныр багырылах альбом таххар ди. Хас ырыатын дьон истиэ диир курдук. Хас ырыа көннөрү маннык биир өлө хаалан хаалыа диэн куттал баар дии миэхэ холобур мин санаабар оннук наар этэ. Типа альбом таһараллар онно бу биир заглавный ырыалара үчүгэй буолар. Тара умнуллан хаалаалар диир курдук. Тоҕо это биир кэм таххаллар бары. Онтон скуттанар этим. Аны бу Вася Кузьмин инвент. Кини эппитэ. Йокка. Альбом нахуй диэн. Альбом оҥороххой диэбитэ. Чэ, давай, почему бы и нет. Кыракый мини-альбом таһарахха. Өлөбүтүм это, конечно, бэйэм эмиэ баҕанаам буолуо, ис сүрэхпэр ону Вася хандар тута хабан көрбүтэ буолуо, онно то предлагайдыр бу. Хас сыллаахха шумнесть. Икки үс сылыннарааччы да. Ага, тара. Хагаллаах. Э, нет, былырын ду. Былырын хаҕана ду. Сыл хаҕана. Чэ, короче, онно курдук эппитэ. Уже аттаах, иин уже дизайннаах, там туора мэнэн мерчин таһаарар. Хас ырыа баарый? Алтар ылах буолтах. Хэп. Дьиҥэ, чэ, дьылҕам диэн ырыам. Эмиэ ол альбомтан этэ. Эп ол эрэн хаддар бидде олороммун кэмэ кэллэ диэн аабыт. Чусудаатын тоҕора. Бура тахха наада диэммин. Бам, таарыспын түргэн оҕустук. А так алта. Хаҥары бар буолуохтаах. Оччоҕуна барыта... Дьиҥэ баар, һэ? Айыллан сыталлар. Хороҕо чэ баҕар аҥаара эрэ баар буоллун, но иһин биир опционан баар бу формата диэкупти. Хасарарын уже записааппыт. Барыта ким да Вася туга аранжировката. Аха, аранжировката. Опционан музыка түгэр, запись түгэр, сводка түгэр кини. Хорох ырыалар эмэ кини кинилэрэ. Ресторан. Хорох ырыаларым болдаҕына тэҥҥэ айбыппыт, ороҕо миэнэ диэбит курдук. Вот, она... Ты чё альбом диге? Просто кэме кэлэлигэ буолуо. Кэмэ кэлэликте. Эмиэ да ник токку турсуя, конечно. Хас бидди киһи бэйэтин дьакытын бэйэтэ баһара хаһан таккарын хаһан такка диye курдук. Баҕар бэйэм бэлэм оһоҕум буолуо. А так хоторо кэмҥэ тахсыа. Тахсыахтаах по. Бириэмэтэ кэлиэҕэ да. Ыныры чөйрылар диге. Ынырым ата ураты маннык хадете хас бирдии ырыа тус-туспа стиллаах. Араас-араас. Өлүн хас биирдии киһи бэйэтэ ити альбомҥа сөбүлүүр музыкатын булуо диэн саныыбын. Онтон оннук хаҥа дьылбыт чугаһаан иһэрди. Онно хаҥа дьыллааҕы оннук кавер дуу, игиннии курдук таххыа дуу. Аа, не каналар бааллар этэ. Ноябрь бүтүтү ду, декабрь хаҕана ду. Туора хаҥа дьыллааҕы таары ханаада. Туора хаҥа дьыллааҕы ырыа дуу. Эбэтэр ол кимнээх эрэ эмиэ кэлэн хаҥа дьыллаах туора коллаб оҥороххо дииллэрин диэн курдук. Онон умнулаалар. Хаттара бу суета быыһыгар, айманыы быыһыгар. Умнаа эһэбин да хайдах ту. Хотя хас да сылы быһа уже хайатыым. Ото кавер, кавер баарынан баар. Хим бир бу секрет ту секрет буолуохта, честно бэппин. Тура подписаабытым кэпсиим буолуохту. Түбэһиҥ билээн кэпсээ. Биэх интэриэһинэй, көрөөччүлэргэ бэһээт интэриэһинэй инник. Аха, чаттон уопсайынан кыртык маннык общий хостук кэпсиэм дии. Тяхаҥа дьылга новогодний огонек буолар баттаах хайырга. Буолар. Ол онно улууппут. А, уже улуута дии. Бута дии. Отон да кавер записатаҕым дии. Вот. Туту кэпсээп. Ханныгын тугун ин тугу тоқ болбутун кэпсээп. Ага. Ото ник хаҥа дьыллааҕар итира бар дии курдук. Вот. А так чэйин эттэххэ хаачы чөй тема диэне. Надо. Тугар айыахха наада иһин биир дьон настроение көтөҕө таарыйа да буоллун диир курдук. Аа, а чаны кэпсээтим. Интрига. Хаата тахырып подкаст. Подкаст. Бу неделяҕа. Аха, аччаҕын сотору кэминэн өссө биир видео тахсыаҕа. Маннык эмиэ настроение көтөҕөр видео диир курдук. Үҥкүү ырыа, ырыа бу. Ах. Более социальный диэххэ дыча. Күүтүҥ иин интригалыытта. Интрига күүтүн. Страница көрөрүн. Атын курдук. Кыра кыралаан хим биир тугар оҥорон иһэҕин, ол эрэн улахан маннык масштабный туохта ох. Онтон гитарала гитараҕа хаддах үөрэммиккин туһунан гитараҕа ханнык бастакы ырыаннан кавердаан хаҕалаабыккыный игин. Төһөр үөрэммиккиний гитаралыырга? Те отом тохтан хаҕалыахха. 2014 сыллаахха активистаан хаалыбын. Бастакы сыах молодежи барабын. Эп. Ол иннинэ песню костра диэн тугун билбэт этим. 2014 сыллаахха тиийэбин. Ана ахалыр дьаллаан киирэн оҕолору кытта попоһу кытта барам. Попоһу кытта. Үҥкүүһүт быһыытынан барам. Оны ыллаан киирэн бардылар. Онно билэр ырыаларым эбит барта. Хаддар хаттан билэрбин сойбутум чэйни. Тахалыр ырыалары эн биир уруккаттан истэҕим бо. Ол эрэн ыллаабат этим бэйэм. Мээнэ истибэт да тем диэн курдук. Ону бу арай ыллаан киирбиттэр эмиэ ыллаһар буолбутум уонна оҕолор көрөннөр эмиэ эппиттэр «Во, чөй бады ыллыын» диэн. Мен онно ырыаппын ньаһанамматым ханнан. Чөй ыллыым диэн. Эссиниим бу. Мэнэн. Вот, онно онтон хаҕалаан ол активистаҕын киинин хаҕалаабытым. Оннаттан мирник болар бытта. Хас биирдии тохчахави мероприятияҕа ду корпоратив да буоллун, туох эрэ буоллун дии курдук наар гитаралаах киһи бар, наар ырыалары ыллыыгыт, бары тэҥҥэ олорон дии курдук. Вот, оннук ырыллыыр. Атмосфераны ынырыга оҥорор диэн еще Вот, ол оннук эрэ хаҕалаабытым, оннуттан бэйэм эмиэм сырдаҕым дии гитараҕа. Сыраммын туха бартым комиссия, культурно-массовая комиссия точки бартым. Оны ол оҕолор төрөөбүт күммэр гитара бэлэхтээбиттэр, бастыы гитарам. Эбин да дьадьымнал гитарам. Хас сыллаахха это буолар, китин чуон беске ду. Оҥолтаҕа ду. Короче, бэлэхтээбиттэрэ. Жестко үөрбүтүм. Онно дьэ ол чугас доҕорум, маған кэпсээбитим дии Владимир Бочкарев үөрэт диэбитим баҕаста. Фотограф это да, бэйэтэ? Аха, во-во-во, фотограф. Общагатыгар тиийэн, инньэ уон ахсыска тиийэн сахсырҕаны, короче, маннык диэбитэ. Типа бастаан частушканы үөртэ сатаабыттара. Өйдөөтөм, хаддere диэн. К этому аккордары киирэн барбыппыт. Бастаан маннык просто. Тутан тутан токатан. Начаас үөрэммитим чэйинтэх. Ол ырын. Ол ырын начаас үөрэммитим чэйинтэх. Любовин иин барсыы байтах хадыр үн лааспитим. Онна школа активаны быһа олорор ылаабытым. Хасырганы да. Ну, проф это дооччуларга. Чанны курдук бу проф в любом случае профаларым хоспор барларын теререн. Надоел буолбутум буолаа. Түннүккэ хаайтар бу тахсан испэт диэ. Вообще ол тухары. Күнаа инегит. Отон практиканабын бу ди. Вот. Понятно, школа актива буолах профа бит. Ол школа актива кэнниттэн гитара бэлэхтииллэр. Аныскыга профа киирэбин, оннон онно дьон барыларын. Надоел гынам. Дусыстым. Че, не важно. Не важно ол Надя. Короче, үөрэммитим оччолорго. Онно сыйа атын ырыалары, атын аккордтары, закрытыйдары. Билин күлэбит ити доҕорбун кытта. Тохтяхаби били эмиэ доҕор көссүү буоллаҕына эмиэ гитаранан маннык Хасырҕаны же Ото опсайда анньуу турдаҕына мөҕөбүн мөгөрө чебинник. Сыһанньыгын инженер ученик произошел учитель не күлүгүн. А так студенттер дьоннор бар үксүн хайылар де гитараны иһин тарды хатыылар үөрэнэ хатыылар Ата хантара студенчествоны гитара тэҥҥэ гитара олох тэҥҥэ хаддыр хор ол тыас-уус хаалыаҕам диэн ырыата дии хаалыаҕам диэн хасырга диэн норуокка билин хасырга диэн хаалыаҕам диэн аҕыйах киһи билэрин сахсырга диэн курдук уонна элбэх киһи кижик ол ырыаттан хайаабыта буолуо дии гитара үөрэммитэ буолуо дии. Мин эмиэ хаһан эрэ гитара илиибэр тута сылдьаммын эмиэ биир үөрэтэ сатаабыттара. Онно эмиэ ол хасырга ырыаттан хаҕылыы сатаабыттара. Онно мин туох даҕаны оннук музыка сыһыаным вообще суох диэбит курдук. Онно ол үөрэтэ сатаабыттара уонна онно уже сатаабатаам диэ курдук. Аймахтаргар игин бааллар дуу ырыаһыттар? Бааллар аа. Эһээлэр, эбээлэр. Билгэ төрөөтө дьиим ылыыр этэ. Та мен туох да для себя оннук ханаҕа эмотахта. Үрдээн звезда сахарыгар. Туга мен өйдөөппүн ол кэмнэ. Нургана кичкине диэн баҕар берги поло кемер бу көрөөччүлэртэн. Тэдэр олор бэттэр чэйди. Тел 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 диэн ырылаҕата. Эмиэ тугунан те НВК-наан иин көстөн лаабыта ин дунна хыналарынан. Сир түннүр көрүөрэтэ ону өйдүүбүн. Сир түннү көрүөрэтэ полярный звезданы кыйа турдаах дии курдук. Оччолорго полярный звезда топ позже. Онна ото студенты баран баран кыра-кыралаан ужалаан бүппүт этэ. Но мин доҕотторум бары билэллэр кинини. Ырыатын иһин бары билэллэр. Я жестко соһуйабын хаттык. Эс ини. Та меха хадar дьикти хосеп. Тоорга мен ол кэмнэр үчөдү дөпүн оҕо ааспыт бургулай барта. Кинин арал гастролга барар это хайыр это курдук онна ол иһин хаддара. Чаабэппин ардыгар Туох иннилэр? Кини курдук джинсовай костюм атласпытым фанаттааммын инние курдук короче. Аны чугас доҕотторум миин хандар итаабэппин ардыгар. Вот, онно эдэр көлүөнэм билбэт аһаа так. Вот. Оннуттан эти Семен Павлович, Умсура, инэмиэ аймахтарым. Троюродный ду Саха хаан аймахтарын ыраахынан бааллар диэн. Ата полярный звезда диэн ону биһэттибитигэр эмиэ антах ол Ньурбаҕа баар буоллаҕа дии. Онно мин кичи дьоммун оскуола дьоммун үҥкүү хаджач. Ты биһиэнэ современная мода Ансамбл. Ансамбл аха. Онно ол хахылы үҥкүү инниэ курдук онно ол эмиэ туох этэй атын холобура дэриэбинэҕэ куоракка бараммыт шөй айдыгым полярный биле хаҥа оҕолордуун билсии көрсүү ол хаҕан ынырык шөй буолааччы билигин ханыырга олох. Мин ол кэмнэри улаханнык хайаан ааспатаҕым. Билбэт аҕам. Ты мен дьиим ити ким? Уля Сергучева, Ваня Трофимов фин кэмнэригэр тэҥҥэ. Игорь Егоров фин Онтон спорт өттүгэр волейболгар маннык кими убайгын кытары батыһан бассан хаҕалаатыҥ дуу ханна хаҕалаабыккыный волейболла? Короче, нуччалыы оҥордубут да. Нуччалыы эттэххинэ волейбол оччолорго хата мен осколор оҕото короче. Мен осколор волейбол секция волейбола кыргыттарга эрэ баар этэ, уолаттарга оһох этэ. Аны оллаҕына тренер да улаханнык куох буола, ону США-ларга уже дьуот этим тоҕо эрэ. Аны аҕабын кытта бастытым просто. Кини били тэҥҥэ үлэлиир дьонун кытта волейболдуур этэ. Кини уруккаттан волейболдуур эмиэ. Өлөр саһаттан. Кини батыһаммын ол кини коллегаларын кытта онньооммун. Улахан дьоннор бу уже ветераннар ини куторохторо. Вот онно тренерим мин оҕото. Барытын ол көрөммүн, аҕам туора этэн, үөрэтэн диэби курдук. Ну олох маннык тренер тренерин оҕото. Дьарык иннин, улахан дьарык иннин оҕото сбор иннин тууду бэппин. Оны оннук бэйэм бэйэбэр дьаммын фанаттаамын просто үөрэтэммин, дьарыктанаммын. Олох үчүгэй оонньооччубун диэппин. Но игрок поддержки было больше. Ну, пляжкаҕа Пляжкаҕа чэһин бой биэрэбин. Чөйбүн диэхпинэ баран. Бу туоххай баран кэлээччибит. Уже иккис сылбын подряд буолла. Сочи, Сочи куоракка лааҕыр бар. Там кэмп диэн буолар, пляжный кэмп. Бу аан дойду Россия үрдүттэн барыттан кэлэллэр дьоннор. Онно тиийэн былырыын кыайбытым. Биир күрэхтэһиини онно тиийэммин. 2 на 2 диэн. Онно быйыл эмиэ король площадки диэн күрэхтэһиини эмиэ кыайан кэллим. Соччо. Можно сказать. Эмиэ Сочи же, да? Уонна бэйэҥ маннык үп-харчы бэйэҥ өттүттэн да онно спонсор иин. Аһо, бардым бэйэҥ. Бэйэҥ дьаһанаҥҥын. Баҕалаах буллаххына бараҕын бу. Вот биир доҕорбун кытта баран кэлээччибит онно. Онтон студеннар сылларгар төннүөххэ? Ханна үөрэммиккиний? Ээ, аны кэпсээтэх Хастан хасыллаахха дылы игин аха. Андрей элбэх кэпсээн ааста уонна ханна үөрэммиппин да. ЦФУ, Институт математики и информатики. Ханна да кэпсээбэтэҕим буолаах, э? Кэпсээбитим. Ата маннык интервьюларга эн маннык подкастка хеджутың? Подкаст? Хо маннык курдук туохтарга. Маннык форматка хоох буола. Көнөр интервьюга ыртаам дьаха. Ну маннык форматка подкастка хеджутаам. Вот, ону бастыгытын эйиэхэ кэпсиим буолаах. Информацияны чугас тоттор бір кэпсээччим. Оннук туохха киэҥ эйгэҕэ өссө киэҥ эйгэҕэ. Аха, чэ эксклюзив, онон бары подпискаланын Юрля дьон. Үрэхтэ. Чэрэ, ол туһунан. Дьэ, чэ, оҕобут, оскуоланы быһа чөйбатык үөрэммит оҕобут. Улааттаҕына президент буолуон баҕарар. Президент баҕала, буолуон баҕалаах оҕобут. Арай үөрэнэн дьон иккис курска үүрүллэн хаалар. Тоқтан, если. Вот. Ара үҥкүлээммин короче. Оскуоланы быһа туһунан дьартамака артаҕым дии. Билигин кэлэммин дьэ, син бир студенчество диэн свобода оҕус буоллаҕа дии. Үөрэх төттүгэр улахан хайаабаттар. Типа баргын хоққун көрбөттөр бат. Аттоннуга. Ынырык элбэх маннык туоҕара аан арыллар хаҥарды хаҥа бу олун күү бар, онно туоҕара ырыа бар, онно туоҕара бар диэбит. Билсиһэ. Хаҥа оҕолун билсиһэҕин, хас биирдии киһи араас көрүүлээх, хаҥаны маннык элбэҕи билэҕин диэбит курдук. Вот онно уйдараммын дьэ ол үҥкүүгэ киирэммин иин. Ото үҥкүүрэ диэппин чэ. Опсайынан эти свободаны чувствуйдааммын иин було. Хыджап буолаппын просто парабын. Хыджап буолбутум Нары үүрээспиттэр. Туох им ботах. Академный им ботах. Но дальше кэпсиим. Туох мотивационный кэпсээн. Үрүллэн бараммын восстановись буолабын сэр. Восстановись буолабын. Ол уже хайныгар инне курдук да. Атын хадах Тылын көтүппэтээҥ да оннук хайыһдьуотааҥ да. Атын аныгыскы бу кэлэр семестрге сразу. А, сразу. Улахан элбэх перемен үтэрбэтэх маа. Таһин биир үтэрдэҕим дии. Ол биир семестр үөрэммэтэҕим просто ол иһин чистайдаат аныгыскыга киирэбин. Уопсайынан, короче, киирэбин, платныйга киллэрэллэр, тойорга академ буотах. Просто нагло үүрээһин диэн. Ол онно же да, ол же туоххар. Ол же туохпар кэлэбин. Аха, икки курс үөрэнэҕим дии. Хөп, кэлэбин. Платныйга таһаараллар. Киллэрэллэр бастаан биир семестр. Дьэ кыһаллабын, жестко кыһаллабын. Бартан автоматым туттарым. Үҥкүүҥ пока тохтуур диэбин. Активистан аалыгын, онно бүтүү. Вообще наоборот, просто барта атыахха дьиҥэ. Барта спейдиэххэ. Баҕардан даҕаны ону да спейдиҥ, ону да спейдиҥ. Просто оччолорго мен кырты көрөөндөөн бутум. Чэйни билэбин. Онна ол кэлэммин бартына автоматтыбын, зачеттарбын, экзамендарбын. Онно сразу же бюджекка көһөрөөллөр. Бюджекка көһөрөөллөр. Өссө онтон элбэҕи сэдэххинэ рождественская елкаҕа барабын. Питерга. Питерга. Вообще маннык почти хаска турабын. Өчө топка дьум. Тохтулер бата Питерге элбэх баалаахтар бараллар. Москваҕа арый маннык аҕайдыр. Вот Питерге киирэбин өссө үһэ дьумун. Вот, оннук короче. Баҕардаххына туу баар этиэхин сөп. Типа хас биирдии киһи бэйэтэ билэр. Хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тулуктаах. Вот, мен онно кэлэммин төйдөтөҕүм дии. Кырдык, чэ, хватит диэтэҕим дии бэйэбэр. Успокойся диэн бараммын. Вот, активистаан аҕалыбын. Дьэ, онно студенчествобын бүтэһик кылларбын барытын онно атаарабын. ППО, школа актива, точка кипения. Точка бэгэмнэр. А так үөрэххин бээтин маннык ыарырҕатааччыҥ хуа да? Ыарырҕатааччым, конечно. Ими диэн, оттон Эмиэ ыарахан. Эмиэ ыарахан базар без. Оннук мин курдук поверхностно үөрэнэр киһи мин холобур билигин улаханнык өйдөөппүн программатын хэп. По специальности үлэлээппин. Үлэ санаалаахын да? Өйдөөппүн оттон үлэлиим этэ даҕаны. Үчүгэй по специальностаахпын дьиҥэ хэп. Олорон өйдөөппүн онно кыайан оннук Ото ол үлэни кыайбатым буо диэхиним бэйэм. Ол иһин ылыммаппын. Вот, туох диэн испиппиний? Это мин дырявая память, я понимаю. Мин эмиэ алчыйан хааллым. А так туох хатай? Уопсайга олорбокко дьиэҕиттэн манна кыртаан То куорат оҕото Мин уопсай туһунан ыйыталаһа кумаарбытым. Хомойуох иһин аха ол эйгэҕэ тиийбэтэҕим ону билбэппин чүйдүк. Туга сеспиппитий? Профессия да. Хо? Хо, үөрхата хэшүйдик үөрэмиккини. Ырҕатааччым. Аа, ырҕатааччым аа, нырба естяна дьааччым. Чэйэн этэбин да. Оскуолам төрөббөр инне үрэҕдээмин киирбитим. Тыырга бастаан ФИга бырахмарар этим. Тоҕо эрэ ФИга баҕарар этим. Та дьоно мин тох экономистерин хэп малин. Эмиэ ол эйгэҕэ чөбө быһылаах диэн этим. Ол эрэн ИГЭҕэ дьэ оччолорго английский обществознание надо диэбиттэрэ. Хасыллаах эбитэр бүккүнэ чос. 11 ылаах бүтүп. 11. Ага. А так центровузская тарсыхамар бададың да? Вот, аны билин кэпсээн иһиэм. Хэп. То тетивни, ага, обществознание на английский тураханада на ай, кадианаабытым. 15 класс волейболдан тахбытым. Хэп. Валин информатиканы билертен билер этим. Оскола программата информатиканы чөй байды. Типа Паскаль, туар сайт оҥорон, HTML, не чөй бай. Простой бай. Эй, чөй бай мен оны табытым, туттарбытым. Средний балл туттарбытым бартан. Онно тоҕо эрэ Ото имени көрбүтүм, онно информатикарын один ойон табытым. Он тоҕо эрэ биир эрэ кафедра бербитим докумоммун. Харым улаачы уже. Биге эрэ бара спокойно дьонунна. Кредия сайдыба. Ой, просто. Центровузка тоҕо эрэ олимпиадатыгар кытта жупут сәп. Мен выпускной сылбытыгар. Питер, Питерга. Ото опсай маннык. Математика, русский диye курдук буолааты. Онно ылабыт диэбиттэрэ. Онно платный этэ дуу. Или көннөрү баҕарбатаҕым дуу. Короче, баҕарбатаҕым. Оччолорго олох сүрдээҕин патриоппун. Патриоппун буолда. Тем били хатырга хаалмаардым. Тоҕо токуйдаах этим. Узкая короче. Билим буоллаҕа наоборот, ону бартын кэрийэҥҥин билиэххин баҕараҕын. Дьиҥэ оннук гыныахха наада эбит. Хас биирдии киһи биир ханна атын сиригэр зона комфорта тахаан ба. Ол диидэххин хайдаҕын точка роста буолар. Вот баран кэлэн сири дөннө кэрийэн иһин биир дьахха наада эбит диэханыыбын. Аҥа дьону кытта билсиһэн аҥа тугу үөрэтэн. Вот. Зона комфорта опсайынан тахахха наада. Онтон маннык Россияттан маннык за границей энте элбахтан хадьюкны. Вот, ага, что вы вопросите? Надо всех марат, ясно. Вообще капец улаханнык хэп. Бу бүтэһик сылларга дылы куруук босхо көтөбүн быһылаахнар. Типа тугара үҥкүү күрэхтэһиитэ, ол активист тугара движухата диэби курдук, онно тугара океан лааҕырга диэби курдук. Бүттэ. Они кэрэ дьэрэтим хэп. Ол ата Владивостокка дьүтүм биирдэ, Москваҕа дьүтүм аҕайахта, Питергэ чэ үстэн дьүтүм буолан барта босхо дьүтүм хэп. Вот оҕуру вообще дьэриппит хааннан. Бу ыллары быһа загран паспордаахпын хаан сотам дии курдук онно бу бүтэһигин бу эмиэ сновой бөлөххө махтаныахха уонна аан бастакыбын хоҕуру таҕыстаҕым дии. Иккитинчэ 18 туу 19 туу. Азербайджан куракка барыппыт. Э, куракка диибин, Азербайджан барыппыт, Баку куракка тиийбит. Жара фестивальга кытта. Вот, онно бастыгыбын тиийбитим. Муз ТВ. Муз ТВ это, онно Жара диэн эмиэ отдельно. Короче, бастаан Жара буолбута. Жара фест, Жара туох диэн. Онно Муз ТВ эмиэ буолбут отдельно. Бастыгым ураҕа дьыбытым. Тустаах Нет, рассказывай. Рассказывай. Тустаах рассказывай. Все бай видеин блог им атол буппут. А вот очолорго тохтар мен бар тутта жомбо. Эти видеолар бы нар YouTube пута мен хайнара тип че байда. YouTube тен тема де так. А так туох каналтан угара деген нау. Snow аттан ол YouTube кугаччы. Snow Voice аттан арахны контент орар тип билет тип. Правда ли васаби нин жусакирete дьоҥҥо острый лапшайн игин батта били. Онну кийин жусакирete. Тур жаабынар деп короче. Жаабынар да үчүгэй баайта. Мин хадыр мын токудурга үчүгэй байта, ону оҥорорго үчүгэй байта, окаттан дьоннор эмиэ маннык обратно тофпелер бо реакция. Ол эмиэ нырык астык болар это она аргы поптичтер бил бәтер бән ендер вау не нач. YouTube тема не нер Вот оно блогтар эмес тупутул Азербайджан кенин кенин көрөрүн. Точно сипти. Аха, бастык онно харчы. Хадьыбытым. Бүтте. Оны пока анды көр. Анта атын ирге хадьар. Онтон туотай ол жара фестивальга мен билербинен хап эрде кайырбынан холор менде киджа бар быттыры. Кин эре хадьыбыта болу дие курдахан алаға Онтон бара кини нитигер өссө эһиге хадьыбыт көппо ди. Жара кини боллагана тоққа хадьыбыта ди. Москваға бәйтер ди. Москваға тоқ болар это. Короче, площадка баар буолар этэ. City Hall. Ханнык эрэ City Hall этэ, куруук да? Ханнык эрэ этэ. Онон аар куруук концерттар оҥорор Жара Фест. Жара компания, компания. Биһи буоллаҕына оннукка кытыбыт кытыбыт буолаата. Только биһи ырыабытын кыайан таһаарбакка дьарытып оччолорго. Оҥоро дьарып таҥардыы процесска дьарытыбыт. Ол иһин бэйэбит ырыабыт суох буолан кыайан бэйэбит бэйэбит ырыабытын ылыы тахаппыт уонна сыана диэбит курдук Ирина Нельсоны кытта. Ирина Нельсон рефлекс диэн эн эмиэ билбэтим буолуо. Ох, истибэтээм холобура. Old school свело урукку тох мин хаҕанайын дьоннор эмиэ билэллэр. Рефлекс бөлөх диэн солистката. Вот, бастаан кини клибыгар уһуллабыт, онтон кинини кытта ол тэҥэ выступайдыбыт, Азербайджаҥҥа баран кэлэбит диэбит курдук. Кини кини тугар номергар кыттабыт. Нербах артыһы көсүппүт онно. Биллиилээх. Аха, конечно. Хартска түһэҕин болото да. Аха, хартска түһэҕин. Ото опсай сири дөннү көрүйэҕин көрөҕүн. Опсайынан ити индустрия иһиттэн билэҕин бу. Хин бу биһи тортан көрөбүт обложкара бу. Иһиттэн хайдаҕын үөрэтэн ити дьоннор хайдах бэйэлэрин онно тутталларын дии курдук как они все мен чылат. Как они все это короче хайылар. Урус бо хим бир яам бо. Ыныр күрдәгән ден эпетнес бо. Ол хайдах оны бартын кинер хардаларын ин көрөңгү мотортан көрөңгү үөрдәгән чөй баалин. Бо тунна мактанабын. Исүрәк биттен ол кемнерге. Ажы. Оччоҕуна Snow Voice хасыллаахтан хасылгалы эн жууккуный. 16 халлаахтан 19-ка. Үс сыл, ровно үс сыл. Ровно үс сыл контракт өсүппүт, ровно үс сыл үлэлээппит. Үрдээн маҕай тестибит тиһаныбын. Улахан айдаан таһардыбыт диэн. Онтон билигин уол таргынгытар үчүгэй сибээс. Бу тортаатык өссүппүт. Хас хас этигити түөт этиитта? Бастаан үс этибит, түөт буоладжыппыт. Ваня Ширяев киирэн сылдьыбыта. Үс буолан бүппүппүт эмиэ. Бүтэһигэр, то үс буолан хаалбыт бүтэһигэр. Бу соторутааҕыта студияҕа бараджыппыт Семен Павловичка үһүөн. Эпсэппиппит, эмиэ уруккуну ханаан күлэн үөрэн диэн курдук. Архааммыт оҕоломмута. Арба, кстати, эҕэрдэ. Аха, уол оҕото. Онно тиийэн эмиэ барымыстыппыт. Эмиэ ностальгиялааппыт, ырыаларбытын лааппыт. Ото куруук кэпсэтэн алтыһан дьыбыт. Туох эрэ көмө наада буоллаҕына көмөлөһөбүт диye курдук. Бары чоҕуна үһүөн үһүөн төрдүөн буо дии тус-туспа атын хайысханнан диye курдук да. Хас биирдии киһи бэйэтин суолунан. Тахда диэххэ иһин биир бөлөх иһигэр нэргэ ханаа буо дии. Манна Били бэйэн эрэ баҕарар ырыаҕын ыллаабаккын бу. Ынырык үчүгэй ырыалардаах этибит. Ынырык крутой ырыалардаах. Ол эрэ мин бу ис дууһабыттан таххарар ырыаларым кыратык атыттар буолаах. Там лиинистэргэ курдук бардым аны. Аа, бытаан байым буолаах ти. Вот. А так ырыаларыҥ үксүн таптал туһунан да? Хардахты. Үксэ таптал туһунан. Биир ырыам доҕоттор боратаммыта. Та мен таптал боди доҕоттор боранаан таптыым доҕоттор олин. Таптал боро боди. Бэппин айылҕа туһунан улаханнык хантара хурьер санаа кэлбэт тойорго бэйэм улаханнык айылҕаны кытта алтыспат киһи буоламмын буола ду. Тыһымайны хурьер дьиктибай буолуо диэханыбын. Тыһымайны буолуо да билбэппин хурьер дьиктибай буолуо. Тугуна туох туһунан хуруйуохха эбит Студент олоҕун туһунан дьэ кытта бүтэн баран. Эдэр саас оттон элбэх. Атаак туох этэй? Айылҕа диэбиккалы туохха кус булт өттүнэн балыктааһын иин өттүөртэ хабыннык туохтаахыный сыһаннаахыный Кустуу биддere барар дьүтүм. Бу хайа халлааҕа эмиэ. Ныргастык эбит. Эн бултуум бу да яны. Ныргастык эбит. Бат хаддара биһи эссе хаамар бу күһүм бу буолаха. Онна хараҥарар бу. Хараҥалар оҕон тыа тыа ныргы чөй дьөшсе. Ханнарын туртас хааты. Чугас тыыбар хажукта ханнарар улууска. Маттаата хажуп. Чугас бу хади. Аха, ныргастык этэ. Ол эмиэ основойстар буолан барбыт. Семен Павлович дьэ барбыта. Хаддара ныргастык оннук туох кэлбитэ. Чувствую бэппин урук урук күннүк бир хаяа пулаан билбэт пулаан дьондугу. Онон дьэ кэлэҥҥин тоҕойорго да мин дьиэ кэргэммэр ким да кустаабат даҕаны хайаабат даҕаны кус сиэппин даҕаны дии курдук. Ону просто бу процесс чуйбайт. Холобур доҕотторбун кытта эмиэ ол кэнтэн тэрэккэй табарааччыбыт. Таһин биир биддем табара дьахана ото олох фанат ботахпын. Но биир интерес. Интерес үчүгэй бай. Но кыллара өлөрө куһаҕан. Балыктааһын эмиэ оннук же дьуотаан. Балыктааһын эмиэ биддем этэ чау эмиэ ханнара алхас дэриэбинэҕэ тиийдэххинэ доҕотторгун кытта бараҥҥын ну фанат ботахпын эмиэ улаханнык. Онтон Аһаҥа дьыл кэннэ таҥха иһин буолааччы дии. Таҥха иһин оннукка хайыгыны. Да, мин жестко фанаппын. Да. Дохтехай опсайынан эти ужас иһин эттигэр жестко көрүм. Абаалах иһин көрбүннэр көбүлүүм вообще. Хоррор. Аны хоррор маннык маньяктарын көрөм хөлөөппүн. Туох эрэ маннык улахан хаамаа дьарабааһыны көрөрбүн эмиэ сөбүлээппин. Именно бу потусторонний мир туһунан сөбүлүүбүн. Туох эрэ одержимость бар диэбин элбэх. Просто бу дууһалар дьалар диye курдук иччилэр оннугун да сөбүлүүбүн. Оны бэйэм тахалыыбын, конечно. Ото уже ыраатан халаабатаҕым. Эдэр дьаммын бүлүүһү үрдэрдибит, чоско үрдэрдибит. Да. Хилай не курдук. Мин куттанабын диye курдук холобура. Ынырык астык, ата кадыр маннык адреналин бай. Аны тоҕо эбит. Хылай араас-араас эпей таһарар хэп. Мани кадыра просто для забавы диye курдук буолу. Улаханнык итэҕэ барбаккаҕын просто мэниктээригин. Адреналин бу. Адреналин чувствуну сөбүлүүбүн. Опсайынан. Маннык ыйыппыттуу ыҥыра маннык туолбута дуу онтон холобура. Факты чөдүк этэр. Факты бу илин билэр туохпутун. Типа ким эрэ аатын, хас киһи баарын иние курдук чокка таһарар хэп. Физика дииллэр хэп. Базар без физика маны хайыр. Көмөлөһөр бу. Но хаддах инник короче четко таһарар хэп. Но арас-арас. Факт үчүй. Инники кэмнери хаддара дьиктибай. А так маннык иччилэргэ маннык итэҕэйэҕин диэ байанайга диэ Хаһан да көрбөтөҕүм һэ. Атаһуо маннык биир туох баар диэ итэҕэйэҕин Итэҕэйиэхпин баҕарабын тоҕо Ото бэппин хадара даже көрүөхпүн баҕарабын дардыр но көрдөхпүнэ явно куттанабын. Ана туох чахай эти ужас кинилэрин сөбүлүүбүн диэ ол иһин. Дьиҥэ хаха Саха эрин остуоруйатыгар диэххэ дуу, саха эрин культуратыгар ынырык элбэх тинник. Инник бааллар. Ынырык крутой кинилэр устуохха вообще не тиһанаҕа грач мартыгар. Блин, вообще жестко оҥоруохха хэппи тиһанааччы уонна только химбир куталлах. Атара они оус диэн Олен тоқ ньаас биһи квест диэн токудуур этибит короче. Били билигин квестер баалы бытты квест румнар. Куртуга квест оҥороххор диэн токудааччы. Сахалыы балаҕан диэн курдук. Вообще ныр крутой. Муну харахтаан э өйгөр хайаан көрдөх ойуулаан көрдөх ыныр курдук көстөр хэп агатан бар ачахадар кыталаабас отоннук хим бир они бу биһин атак ынырык баай онон япымарым онон тиреней Онтон хахайырын төһө кэрийбиккиний? Эмиэ бу сновостан хаалааммын эрэ кэрийдэҕим дии гастроллаан дьан кэлбиппит тиксигэ дылы тиийбиппит Бүлүү бөлөх өттүн бартын кэрийбикки. Бүлүү бөлөх өттүн бартын кэрийбиппит Илин эҥээр. Илин эҥээр барытын быһыылаах. Танаһа. Чэ хоту аҕыйах. Хоту аҕыйах. Хаҥаласка о түөр эмиэ Хаҥаласка эрэ чупа быһыылаах. Иһин уонтан тахсыын бар быһыылаах. Тиксигэ чуйбайт. Рыстык Хайтар алпытын. Ото нырк туох маннык гостеприимнэй байылатыгар. Вертолетынан көтөн тиийдик. Самолетынан. Самолетынан. Самолетынан тиийэҕин. Онно хараату докумуоҥун эмиэ киллэр. Типа топпо. Война базын баарын. Баар аха. Оны хаардара кыдьык жестко Бу Аха киираҕын һэм дьиэҕэ мероприятие кэмигэр киираҕын. Таххаҕан маннык хаарын барыта хаар. Аха реально оннук. Вообще нагло оннук. Түннүктэрин аттыгар манан барыта хаар. Оны Кайтаралпыт хаста неделя ду? Бир неделя ду. Ну, чего таким мир катсүттэр кинотеатрга масхатнары ол оскуола олоройнар. Интернет иншүгэй онно Суох, интернет Wi-Fi эрэ бар буоллаҕына дии курдук. Биир сибээс баар бу дии. Онон ник туох диэн бар дии. Холобур ыраах турар бу тикси. Онно мээнэ артыыстарын кэлбэттэр бу. Ну, ол иһин туох ажиотаж дии. Үчүгэй баатык ылыналлар, көссөллөр, не курдук. Чугас дэриэбинэлэргэ барар дьыппыт иһин. Хайааппыт иһин, халааппыт иһин булах. Үчүгэй Онтон холуораха хаһагар киирдэххинэ алаадьы, бэрэски, тоҥ тоҥ эт, тоҥ быар, балык иин, кус игин оччоҕуна олох туох Кус суох. Тоҥ ас суох. Вообще. Ага, алаадьы бэрэски, конечно, үөрүнэн бу. Буодарах Быара, быарах диим. Быар, Быар хоох диэрим бытым. Ага. Хаан иһэбилибин. Точ инне? Буодарах мина. Буодарах мина Ежик мина. Иһэбит. Иһэбилибин, ага, ежик мин. Буодарах мин. Көрчээх сүөгэй, конечно, ага. Просто эти тоҥ эти иһэппин, кус этин иһэбилээппин. Балык эмиэ диэ. Балык Смотря. Фанат будахпын чэ. Атаһиэххэ. Иэххэ. Чөй. Онно сытох бары. Били маннык харта эн чөб. Билибин. Туох эбэппин онно. Били свадьбаҕа биэрэллэр баттабастаан. Саламаат. Саламаат дьэ. Вот. Отоннук кыратык. Онтон төһө бэйэҥ маннык астыыргын сөбүлүүгүнүй? Бэйэҥ маннык астыыргын. Туох диэххэ хайда кэпсиэххэ мин буоллаҕына куоракка улааппыт буоламмын куруук дьиэ кэргэммин кытта олороммун бу дии. Холобур, дэриэбинэттэн кэлбит оҕолор манна кэлэннэртэн волей неволей иһин бириэринэхтэрин наада бу. Астыннахтарына эрэ ааһыллар бу диэбит курдук. Мин буоллаҕа куруук дьиэ кэргэммин кытта олоробун. Суйанан дьэн эмиэ оннук олоробун. Онно хатта эрэ хаһан да улаханнык астаабатах киһи курдук. Чэ ол кыралык доҕотторун кытта устан бараҥҥа туора бу пицца астыгын диэн курдук хэп. Но олох астыгын диэн бэҕэн дэммэккин хэп. Онно бу Сновойска киирэн баран, эмиэ барыта Сновойска. Сновойс жестко элбэҕи биэрбит миэхэ чэйин эттэххэ, ынырык элбэххэ үөрэппит диэн курдук. Даже ас астыырга үөрэппит. Ас астыырга да. Москваҕа тиийдэхпит диэ. Москваҕа олоро дьыппыт, почти биир сыл олорбуппут. Сновойс тугунан да? Составынан. Ага. Баран олорбуппут. Дьэ оннон аччыктаамаарыгын дьэ астыгын бу. Онно хаддара Шөбөбүт. Ыдыраабын ол тоққа эмиэ эйгэҕэ. Бастаан боростуойдук аалаабытым. Макарон, тоқара не курдук. Ол кэннэ буолла Инстаграмҥа көрөр буолбутум рецепттара оннук маннык. Ыныры мучной настыр буолбутум. Чебурек, тоғара, торт медовый, оннук маннык. Короче, ыныры бабыһар буолбутум. Чээнэ. Онна отон үөрэммитим астыырга диэби курдук. Хөбүлүүллэр этэ, киэргэтэллэр этэ хымайанан астатаарылар ешкалар. Куруук онно итэҕэйэн иһэммин астыы астыы турдаҕым диэт. Вот астыыр да тураҥҥын астыыгын. Аны куһаҕан диэн билигин куһаҕана диэн хэп астыыр буоллахпына наһаа элбэх астыыбын. Тоҕо онно олороммун астыырбар пачканы барытын кутабын бо. Хас ыныр элбэх киһи буо. Ыныр элбэх уол. Аха. Ыччаттар. Ыныр элбэх ыһыллар бутта. Онон барылар буһараҕын барыта бүтээлэр. Сейчас бүтэр. Топпоккун нааньу кударды. Хасыҥыга киэһэҥигэ хаалбат диэбит. Аха, бүтте все. Ону манна кэлэҥҥин эмиэ буһарнаҕым бу бэйэҕэр. Бэйэҕэр буһарнаҕым рыбдах буолаалар иһин. Тахадаайын диэн. Вроде аҕайаҕа куппу курдук кунна иһин биэрэн рыбдах, онно хас да күлү аһыйгын отугааньык. Туха кириха. Блогерскай. Оо, те мен больной тема. Чара. Рекламаң игин тэһэни. Ча басы вопрос бартерга ваннык тэһэ шүйдик ваннык сыһыны хадай бартерга. Араһынай. Араһынай. Туох баллар дебели. Суши пицца. Суши пицца рекламалааппын. Ата такаачылар рекламалаа диэннэр хайаачылар. Рекламалаа диэн такалар, уна ас ас опсайна хайааппын хэп, даргатааппын улаханнык. Олох увереннай буоллахпына. Олох бу дьиҥнээхтии минньигэс син диир буоллахпына. Сотрудничайдыыбын ортороҕу тэһэп, маннык олох бартер кэллэ, уллум диэ курдук буолбап, туора маннык проект оҥорор буоллахпытына үөрүүнэн, типа маннык дьоҥҥо үчүгэйдик ис-иһиттэн көрдөрөн дуу, хадара тириэрдэн дуу буоллаҕына сөбүлээбин, үллэһээччим. А так туох хайатыбын хайа тиэххэбий? Били тохтор ималар букмекерские конторы не бабыт. Оннугун вошел маппыт. Фильтруйдуу. Тоҕо биһи став этохтилери били ставкаларга прогнозы оннук тахаачыларын хоох диэн аразы. Тоҕо харбах оҕус син боллоҕун эмиэ. Ох. Ну, короче, конкретно бу үчүгэй диир буоллахпына. Простыгын чубаас конкретно бэйэм хөптөөх бэйэбэр да туһалаах буоллаҕына диэби курдук хэп оччоҕуна дьэ бу кырдьык дьоҥҥо хэбэттиэхпин хэп диэн билигин кэм муннук бу билигин бары ити инстаграм эрэ нөҥүө биллэр бу бартын онно холобур итинник туох эрэ букмекерскайдарын таһара дьону чээнэ эттэхэ өйдөөппүн нагло бэйэм подписчиктаргын тылаһан диэн бу аҕыйах тыһыынча иһигэр эн оннук гына диэбиттэ Четтан хайдах диэххэ иһин биир соблазн баар бу, конечно, биллэн турар. Но просто оннук кынар куһаҕан диэн бэйэм тус бэйэм анаам. А так аһаҕынан иһэбин, эбилүүбүн тоҕо эрэ интэриэһинэй буолла олох үөрүүнэн башыба. Ардыгар маннык тушахаби босхо да барахпын хепче иннен нен тоння Ох, ох, Маннык үчүгэй творческий процесс бардаан улахан үчүгэй типа көннөрү кэлэҥҥин обзор оҥор диэбэккэ бу туох эрэ биһи маннык идеялаахпыт маннык гыныахха туох эрэ маннык буолар үчүгэй баайта кэпсииллэр оччоҕо вообще сөбүлүүбүн оннуктар. Онтон туох гынадый ценникин этиэххин бараан да Баарам да тэтэбин бу. Аха, тон. Оччо баран да. Ыалдьыттар манна кэлбит ыалдьыттар бар этэллэр ценниктарын сториска ыаналара хаһын, постара хаһын иһин. Чээн тахараанай булааччы. Хэп. Что бүтэһик бүтэһик тохпун тохпун да сенникпин хаддахатай. Түө дэтэргэ. Чэ олун пост Чэ олун пост вон тынча Хэп хачынан. Сторис бес тынч. Серия. Бартером до диэн пост ботах. Пост бартером барбат. Сторис можно. Сториһиҥ? Отоннук бу 5 тыһыынча Ата ким хайдах эмиэ хайыын ким тугу предлагайдыырынан баҕар туох эрэ ынырык буоллаҕына Бэйэм утары баранньым. Бэйэм утары бараммын конкретно просто чэпчэкигэ Онтон аудиторияҥ улахан аҥаара уол ду кыыс дуу кыракый оҕолор дуу хайдах тугуй манна? Аха кыыс э кыыс Хас хас подписчиктаахыный? Аҕыйах. Ат аҕыйах буолуо. Наһаа элбэх буолбатах. Относительно атын блогердартан кытынааныха уон сэттэ уонна аҕыс ту. Тыһыынча. Аха, тыһыынча. Сторискын тэһэ стабильно. Ай, ынырык ыарахан да тема вообще меха. Че блогерская тема ынырык ыарахан. Мин кыйын инстаграммын видимаппын. Че билдем хэ оҕолор. Ынырык кыһалҕанан да харчы стористарын барыта посттары баҕа сони лайкта. Аны кырдьык этэбин. Хаддара бля вообще туспа бля. Эти крутой байтык таһаарар дьоннор бааллар дии. Стористерин аха, вообще кыахтар да вообще. Чэ, сураппытын вообще мин кинилэри убаастыыбын. Бэйэм буоллаҕына ынырык ыарырҕатабын. Бу билигин билигин кэмҥэ ынырык активный буолан дьабын сөп. Урут вообще таһаарбат. Билигин өссө ол туох эрэ игин араас рубрикаларын оҥоробун, күн аайы тугу эрэ кэпсии сатыыбын диэн курдук. Үчүгэй байтык бу холобур туох эрэ съемка буолла бэкстейдж иноламмын нарезка оҥоробун иин музыка туруорбун. Короче кыһыллыы бөҕө. Урут оннук буотаҕат. Онно ол оннук кырыс кыарҕатабын. Ардыгар урут буоллаҕа постум буоллаҕа миэхэ хаста ыйы быһа таххыбын таххымыан хэп диэбит курдук. Сторис эмиэ оннук хүтэ аалыккын хэп. Хүтэ аалыкпын сөп спокойно. Вообще спокойно. Уна ынырык куһаан этэ стористарын типа. Волейбол. Съемка. Выступление. Тоска, да. Никакого, никакой оригинальности нет. Блин, кыһаллабын игин араас блогердары көрө Ну, ыарахан. Ыарахан. Ана курук тугу эрэ хата хэби. Үөрэтэ дьаххын наада, анализтыы дьаххын наада. Бу бу киирбит, бу киирбэтэх. Бу тема үчүгэйбит инде курдук. Эн аудиториян тугу баҕарарый, тугу истиэн баҕарарый, тугу көрүөн баҕарарый. Эмиэ үлэ. Ана эмиэ бэйэн үлэлиигин. Ол иһин бириэмэн эмиэ аҕыйах курдук. Анда сторис, там сторис устарга, оннук описание хуруйарга даҕаны жестко бириэмэ барар. Биир визуальный ин бартан оҥоро тыгын бу. Красивый дьонуҥа дьоннорун гына. Аны ити блогердар ин чисто блогунан дьарыктанар буолтарына бириэмэлэрэ баһаам бу. Баһаам буоду. Тиер бу. Чөй бай. Миэхэ буоллаа ыарахан оҕус буолбут диэр. Төлөлүүм бу бэйэм олин. Онтон выступление, заказы өттүнэн киирдэххинэ төһөнүй? Новогодний тариф этэбин да? Отон хардах баарына бэйэҥ билэргинэн. Мэ хоох новогодний пепе. Новогоднийга баппын толин. 6 тыһыынча кира. Иккире. Үрдэҕин чөй диэни средний маннык удамыр гыналаах диэханыыбын. Бэйэм оннук гыналыыбын. Чэ этэбин. Тоорга хаддар улахан артыыстары кытта тэҥнэһэ кыах суох билигин диэханыыбын бэйэбин. Төһө да ол ырыаларым баҕар ким эрэ быдан сөбүлүүр буолларына уопсайынан уопсай хартыынын ыллаххына опыт да өттүгэр көрдөххө хайдах туттаргын хаптаргын көрдөххө 6 тыһыынча диэн бу 6 тыһыынчаҕа мин эппиэтиэхпин сөп холобур. Мне не стыдно диир курдук. Так, мин хас видеографпын бу бэйэм. Хас хас хавай баҕатай? Иккигэ дуу, хаска дуу кэлэҥнэллаабытыҥ аха. Онно еще арыылардаахы. Онно кэлэн туохтардаҕына ити аха маннык тапталаахтар эдэр ыаллардаҕына холоро онно хавайбаҕа дьоро киэһээҕэ дии курдук ыҥыралларыгар эмиэ жестко туох буоллаҕа дии. Холор ырыаларыҥ барыта били таптал темата. Бассар диэбит Иха бассар. Не оннук хавайбаҕа эн чоҕуна нормально заказтар бааллар. Сезон буолт эмиэ. Сезонга сезоннан аха. Аны туох оҕус үчүгэй бай били эмиэ да үчүгэй эмиэ да кутталлаах били хаһан туох тэхэби били бытаан үҥкүүлэрэ буолар батта. Аан маҥнай эдэрдэр бытаан үҥкүүлэрэ буолар түгэнигэр биһи эн үҥкүүлүөхпүтүн баҕарабыт ынырык үөрэбин ынырык куттанабыт ынырык эппиэтинэстээххин бу. Олоххо биирдэ буолар түгэҥҥэ. Аны көмөйүн куруук үчүгэй буолбат. Үчүгэй в идеальном состоянии дьыбат. Син биир аны тэхэби быччыҥ бу. Холобур эн дьарыктанан бараҥҥын. Аны күҥҥэ көһүйэр батта. Кынньаныаххын наада Оннук же көмөйүн эмиэ ылайар, олороалар, разминкалыаххын наада короче оннук аны дьэ охтааххын эридаххын вообще пипец буолар. Вот оннук эми көрнө ыарахан кэмнэр эмиэ бааллар оннук көттүгэр. Ну мин туох бу плюнан ылыа тааппын. Олох инник итинник кэм буоллаҕына, көмөм ыдьар түгэнигэр или бу көмөм бүгүн мөлтөх быраны кыайбатым буолуо диэн санаатахпына, аха, чыта көҥүлүөхпүн сөп эбэр. Так үксүн ох. Онтон маннык ыллыыргар холобур оччоҕуна сноубой дьаҥын маннык маннык дьарыктаммытыҥ да оскуола сылдьан суох диэтиҥ дии Ол иннинэттэн бэйэм бэйэбэр ыллыыртаам диэти костер диэ курдук маҕан эппитин курдук. Уонна туох вокальный дьарык диэни, ол аһайкынан чуолан таһылаахха сновойска кэлэн бараммын хаҥардыы билбитим. Ол дыхание өттүгэр дьарык, уопсайынан бу постановка голоса, вот, оннор билбитим. Ча, кэлэр түһүмэхпитигэр киирэбит. Бу түһүмэҕэ маата бу кимий диэн буолар. Онно дьон хаарскаларын көрдөрөбүн. Уонна ол дьон кимнээх буолалларын таайыахтааххын. Чара. Тохто, тохто, хахалар. Хахалар барыта. Билэр, билэр дьоннор. Это хорохтор билбэт буолуоххун хэптиэ. Билбэтэхпин тугуй? Это хуох просто туох көннөрө. Тохто, наказание. Наказание. Тохто. Чара, раз, два, три. Болҕомтону экраҥҥа. Аа, оҕо аастары харыстары да. Ким буолуой? Уол да кыыс тэйэн көрөргөр эн санааҕар. Ата манна кырдах уол дии курдук быһылаах. Оно эмиэ да эмиэ да кыыс буолан сөп курдук. Ата мин билэбин да. Уопсайынан бу хахайарга биллэр дьоннор Биллэр дьоннор аха. Чэ маннык барыахха. Цветной хартыска. Бастатан туран, һэ? Цветной хартыска улаабата плюс-минус мин хаасты буолуохтаах. Хэпкэ баран иһэбин да? Хэпкэ. Мин аасыахтаах плюс-минус. Кыыс диэтибит. Кыыс. Биллэр кыыс. Биллэр кыыс. Вариантов вариантов нету. Ото ыйтан иһиэхпин сөп Или оник баран иһиэхпин сөп Хата баран иһиэххин сөп аха. Туох эрэ подсказка биэриэхпин сөп. Политика сыһыаннаахта. Хоох. Ырыаҕа сыһыаннаах. Аха, ырыаҕа сыһыаннаах. Ырыаһыт. Ырыаһыт. Кыыс ырыаһыт, мин хаастыы да примерно. Оттон аха биһи эйгэбитигэр биһиги маннык туохпутугар тэҥ. Биһиттэн оннук улахан да уотах, кыра да уотах биһиги туохпут. Поколениебыт. Аха, ча чэпчэти. Маннык движ ырыалар ыллыыр да. Ох. Бытаан ырыалар, маннык нарын ырыалар. Аха, үксүн движ буотах, маннык таптал, маннык нарын ырыалары ыллыыр. Кини кэргэннээх да? Ох. Кэргэнэ ох да? Кэргэнэ ох. Холустой. Холостой ыллыыр, таптал тыын ырыалар ыллыыр. Ырыалар ыллыыр. Ээ, тохтоо, мин Дара дьүөгэм дара да. дара ту-ту-ту-ту. Мин чугас дьүөгэм да. Ха. Мааҕыга ааттаабытым да микинни. Ааттаабытыҥ буолуо. Катя да. Аха. Аа, Катя да бу. Катя игин билбэтилэр. Аа, аа, ник буолар да. Катя Черкашина буолар. Эн чугас, чугас, чугас дьүөгэҥ. Чара, иккис хартска. Чара, дын бу мен деканым бытта. Кимей? Ата хола, толору. Вера. Ильинична диэх барым тавара. Вера Ильинична. Ага. Фамилията мета таппында. Отон билер буллахына ха Вера Ильини. Ата декан был бүппүтэ дегене. Аха, бүппүтэ аха. Мин ана декан этэ. Вера Ильинична. Кире моҕуллубат аңда. О, киттем моҕуллубат Э. Ой, айдыапын А так, декан. Экс, экс-директор Вера Ильинична Афанасьева. А, он тор простой дианыр Васильева ду, Афанасьева ду дехмар. Ча үс қарска. Кимдаа болой? Кимдаа болой? Чара. Тоҕо киэри? Оттон билеттир дьоннорун энеме. Үрдää билеттир дьоннору. Иккен Ата майгынаа бутта. Ата майгынаа оттар просто иккен. Биир движуха баар. Аха, биир движуха. Тоҕо детсад ине пайларда. Хох. Но онну курдук комедийный түрдэ. Тох. Хох ырыһыттар да Ырыһыттар. Чара кимнээҕэ буолуой? Васялар да. Хайатта? Уҥатта. Аха, кини. Вася. Вася, энеми чугас товарыһыҥ. Аха. Оттон бу кими? Биирэтте. Бааһынай буолла. Оттон ахара бааһынай буотаах. Оттон мин көрдөхпүнэ. Оттон манна бааһынай буолтурун бутахта. Туора оннук чертаала. Оччоҕуна Андрей да бу. Хоох. Ким бу? Чара Вася оччоҕуна ол киһини кытары тэҥҥэ ол ырыаттан обложката бу. Тэҥҥэ тэҥҥэ дуэттаахтар Филиппов. Алексей Филиппов. Аа. Кини картскалартан диэн ырыаларын Бу кини да. обложката кини ха. Ну чолор было больше. Ох, Это Вася, Ошко, бе оба по. Марыңнаттың дия. Чара, аныгыз картска. Ага. Ким болой? Чара. Варианты. Хадуата. Хадуата. Болой. Ата Энеме мин билер бинен бу киһини үрдээн бэккэ билериҥ буолуо диэммин бу хаарсканы хайаатым. Оттон маннык ахара товарыһыҥ муотах. Аха. Ап кынан бараҥын эн эйгэҕэр маннык хин биир маннык көстөн ааспыта буолуо, хин маарынатара буолуо диэн. Олох вариантов нету да. Тота олат мин кыттыр үлэһэр таайда тоха. Ох. Ох да. Тэҥҥэ биир кэмҥэ биир үлэлиһи дьуута диэ курдук. Ата кэнэ ырыһы тиим буотах. Ханна үлэлиһи дьүүппүнэ кинигитте. Үлэбэр да. Ата хох тэҥҥэ үлэлэспэтаҥ буолу, алтыспатаҥ буолу, но просто Мин кэммэр эн кини кэмҥэр аха. Студентча боросы студенныыр кэмҥэр кини туоҕара этэ. Председатель этэ. Чэ, таайара. Туора Туох буолуой? председателя да. ППО синет түөрдэ. Хау. Ох да. Мгм. Эми Чара, үөрөппөр. аныгыс хаарскатын көрдөрөр иккис хаарскатын. Он икки хаарскалаах, во. Так, ким бу? Көрбөтөҥ да. Ата эми студент детибитти. Ата студент активист аһаныгар маннык сыһаннаах. Но профсоюз ботах. Хау. Общагалар им ботах. Хау. Председатель ботах. Хау. Спортсмен. Хау. Тьфу, се, кими этчоҕына. Ырыт. Хау. Этэбин да? Вариантов. О, вообще вариантов нет. Да. Билигин министр молодежи буолбута хэп. Это не политика, рахпын диэн. Ага. Атан, аха, эн хаҕана директор судгородка Петр Витальевич Шамаев. А, бу кини да. Аха, кини этэ билигин өссүөһэ тахсан министр молодежи буолбута. Директор студгородка үлэлиһи дьуута, ону били эн аһаҕана Тоҕо общагалар диэпер хух титнэ чо. Оттон ППО общага ду онно били туга те онно уопсай директор дыһыртаҕа дии. Ата общага диэн туох бу? Оттон аха, ча. Ата директор дыһ дьуута. Араас дьоннор бутахты бу. Хоох, биир дьоннор ону били эйгин бу күйөр курдук хориан атын хаарскан бутан. Чара, аныгыс хаарска. Общагалар бутан булар билиэм этэ диэбитэ. Хаамыты бу. Араас билим. Бу хаарсканы хаанар көрбүтүм буолаа даже. Хаанар көрбүтүм буолааға. Да, онну такуйду түһэрэ ол диэн. Чара, аныгыс хаарска. Чара. Семен Павлович Ямайка. Да? Толорго бу кэмнэргэ кини биһиэхэ олорбута. Бу полярный звезда кэмнэр биһиэхэ олорбута. Мин ийэм ол маннык үөрэтэрин иннинэ димин көрдүс. Оччоҕуна хасаллааха болой. Мин кини инстаграмын хаһаларон, онно ол хасаллааҕын маннык аллара хоруйбут этэ. Оччоҕуна сразу билип буолахына хасаллааха болой примерно. Онна ханна ыллыыт дьара болой. Көрдөргөн сүйдү хаста. Тыынча 990 ханнык эрэ дии. Тоҕо 98 иньэх мара. Да? Онаас. Ото ханна буолбуту көрдөрөбүт да? Дара. Примерно ханна олой. Ото микрофона куртой оҕус эп. Разын матта отак буолах. Тоҕо эрэ Дом культуры быһылаах ханнык эрэ хэп маннааҕы оччолорго ханныктар бааллар опера балета бар Кулаковского бар Тунна бүттэ Как Кулаковского диэх барым Сох та Тайбатым боло атын аттатын да Вре не күтте Тух аларатыгар ол Бухарскатын инстаграмга пост болла де тоҕон асыллаах диэбит этэ уонна полярный звезда уонна Хатас нэһилиэгэ диэбит быһалаата Хатаска полярный звезда буолбутугар онно ыллыһыдьар Ата онно постун аларатыгар короче хаябыт. Ото тоҕон асыллаах буолла де. Хата билефин жүктэ. Элбэхлэр ыйдаҕа де. Ча, аны кэлэр түһүмэххэ киирэбит. Ким ыллыырын таайыхтааххын эмиэ оннук ырыа хаҕалныытын, ону эмиэ ким ыллыырын таайыхтааххын. Хахалар аха. Чара, бэлэммит та. Чабарда. Раз, два, три. Таммахтар, да? Обата. Бек. Кимнээҕий? Ханнык ырыа буолуой? Байбахан менеп. Ау. Бодақта. А, Данилар батта. Дапсы ду, дапсы. Дапсы, дапсы. Кимнен ырыата буолуой? Таарча ардах түһэр таммахтар. Таммахтар Көмүс. А, Көмүс көмүс күһүн. Көмүс күһүн. Ча, аныгы ырыа. Чара. Икки сүрэх туспа кытыллар тапталым историята да, оҕата. Жида да чат түн төрөрүн түн. Ча, кимнен ырыата этэй? Ой, мин жиданы улахан истибетим. Да. Жида атаарабын быһылах. Атаарабын. Мен бүгүн. Би жида ырыаларын истэн улааттаҕам дии диэ курдук. Чара, аныгы ырыа. Энэй бериммет эрчимнэх төдахар. Ата суфур это эргэлэх. Де? Ким эрэ ыллыыр ну? Оттон хаста буоланнар ыллар диэ курдук. Ансамбль Онтон да. ча ырыаатын оччоҕуна. Кем үнэ салайдын. Ыллаат Робин татары. Кимден? Мигин умнума эргэлэх. Во. Ким ыллыыр ну? Оттон Эргэлэх уус. Иннокентий Васильев диэн и другие диэн этэ. Так, точно кимнээх ыллыыларын маннык чопчу этэр кыаҕым суох. Хаста буоланнар ыллыыллара. Эн мигин умнума сэргэлэх. Чэбитэ. Ча, аныгы ырыа. Эх, аныгысыры. Бэдэ. Кими, ханнык ырыаны? Тесус, халыгым. Кеша, привет. Бастыгыжы гитара оонньоон үөрэммитирэҥдэ. Чара, аныгысыры. Туора таптал туһунан не быһылаах. Явно. Ан түргэтэ түсэрэ, ким ылыырын истиэххэ, куолаһын. Э, бу кэллэ оттоттон. Шини куолаһын араас билэҕин бу дии. Уникальный. Чего ырыалар олохоннук киһи оннук истэн Только терет бэпин. уоскуйар ырыалара. Ким нерин? Байбал Сэмэнэп хайыаҥ этэй диэн. Хайыаҥ этэй диэн ааттаах ырыата. Ча, аныгысыры. Өссө бар да? Бааллар аха. Бу кэллэ да. Икки сүрэх, туспа кытыллар. Фансаж фиеста. Кытылга. Жестко. Бу баны жанар гитаранан. Студенттарга кыджик жестко туохыр эди. Эме туспа гимн. Аха, гимн. Эте туоте хахсырга ме ди. Бу фиеста фансаж, аха, брейкауттар ырыалара еген. Маннык. Мен эми оннук баҕарабын бэйэмэр холобур гимн болар. Оннук туох этэй? Хуруллубатах гимн диye А, это уже все, история где на все времена. Көлөнөттөн көлөнөҕө Алексей Филиппов били Доҕотторбун кытары. Доҕотторбун кытары ол иинере. Ча, аныгысыры. Тохор легенде бай деп барым. Тайдым да. Тайды. Тахынды көрөтү. Там бэппин ырытнарын. Натын эти бассыгы жытылларгар бар. Сайыңы Сайыңы ардах ардах диэн. Да. Ниник бай, кини тохтара. Ти гитарнай перебордара. Ча, аныгызыры. О, все бар. Виталий Чиров. Кергем, Сегерем? Сегерем. Сегерем. Ага. Жестко күләпі быйыл сайын. Быйыл сайын свадьбаларга, даутабы свадьбаларга кәнен лырбаны ваш. Ууу, хары хары нрүкшөйдүк адарып. Нырык үшөөрэ дите. Нырыс кырыбашы. Вашаны ис хоһону барда хиддехкана оннук. Простой курдук те. Эме дан тыллар лох усту кинебеккен, но при этом чубат кылна. Кастылларын почти бардын оннук наизусть үйрөтет. Сразу кирер дион онно мотивай. Сразу кирер. Чара, аныгысыры. Бу эмиэ, по идее, народный рэп болар бу дии. Хотугу сулус диэнте да. Күҥүк тымныкеҕэ. Олар Сулус диэн ырыата. Сулус диэн ырыа. Но оны дьиҥэ урут атын дьон ырыллар бу. Билигин били бөлөх да, кыргыттар бөлөхтөрө диэн сим ситим. Ситим ситим. Аха, дьиҥэ урут урук көрө буочи. Вообще урук көрө. Ну ким ылырын бэппин Тон хаҥарды хөргүтэннэр лан Ханна алар кыргыттар? Ола билбэтиме. Вообще эти бир манык спыша курдук аҕан хабыт. Ата YouTube-ка эн ханныгар выступлениялар алар. Джинсыларына юбкалар тарлабыт кыргыттар ачылар көрөс комода вообще. Кескил Байшев скилл инен биле доҕор алгыһай инен. Туора. Ол YouTube-ка эн видеолар баллар. Жестко крутой боччолорго. Ранее кийин аҕанай буо да. Кескил Байшев ол биле доҕор алгыһада диэн ырытын ныргышөй туохтаахпыт оннук. Смысла. Ол ырыны мен лавда свадьба галин. Ныргышөй Ча, бүтэһэ кырыа. Снова явно. Понятно. А то не поларадар. Это просто уже тох. По дефолту, короче. Хаян даганы, манны кыре таярдах, онню бар болда даганы, хаян даганы снова сырыты бар. Только бу, атын бу манны кыре хан калбета, конечно, бу хаңа состав это боди. Кимнер аттагат? Эн мин таптир сүрэх бит сулус болан сыртыга. Аты ким еді? Кere кere тик мичертен эн мин Ай, дәбәтим, короче. Сэрэн да билбеппин бо хас no voice. Билиңе составка, онны туох тиһаныгыны билиңе составы, Snow Voice. Ата басатан туран эти билиңе составын боллаган әрдеттен хас билдилерин билеретим. Хас билдилерин билепин билсем мен эме студион алларга билсен аспыт оголорум. Тан кинилэргэ иһин биир уустук буо дьаһаным биһиннээҕи тоойдоргина иһин биир тэҥниир баар буо. Биһи аҕаны просто хакими да кытта тэҥниир да суох. Холобур мен маннык дьаһаныбын хэп. Биһиги бастакы бу дебютпут, оны кинилэр дебюттарын тэҥнээтэххэ, кинилэр кинилэр баһайар дьаһаныбын мен. Холобур, в плане профессионализма. Просто биһи аҕана, ну, биһи оҕотох этибит. Онно билигин буолларга кинилэргэ бартыгар хас биирдии ырыаларыгар да буоллун видеолар бу иһин тэҥнээһин барар. Хомойуох иһин оннук. Ол эрэн ынырык потенциаллаах уолаттар диэхим. Элбэх итиэхтэрэ. Семен Павлович ынырык элбэх ынырык үчүгэй ырыалары суруйуоҕа явно. ЖБ 100%. Вот, просто үлэлиэхтэрин наада бу кэми аһардахтарын наада диэхим. А так еще Ити ырыалар топ. А так эһиги Snow Voice бар дэхэтинэ эме ырыалар барыта ким Семен Семен Павлович. Аҕыйах мин ырыам бар. Ки? Икки ырыа бар былаах мин урбут ырыам. Онно ити нуччалыы ырыаларбытын көмөлөөн иин уруйааччыбыт. Онтон перевод научилы перевода эми бээҕит туу. Это вот аха бэйбит көмөлөөн. Вот. Сеп. Онну курдук уонна Уонна бүтэһик вопростарым. Ой, өссө бар да. Тон икки вопростаахпын. Айдын ду. О, баар манна урунаһдьабын диэ курдук. Чара, эн ханаҕар дьол диэн тугуй? Дьол диэн миэхэ нуччалыы этиэм дии. Акылы кимҥэ буолар? Нуччалыы свобода диэн сөп, когда эн тугунан баҕарбыккынан дьарыктанан биир аныахпар смысл жизни диэн ыарахан вопрос дьол диэҥҥэ буоллаҕына эн бэйэн дьарыккынан бэйэн олоххун хайдах баҕараргынан олорорун ол дьол. Хэп, холобур ким эрэ дьолун хас биирдии киһиэхэ атын буолуо. Мин холобур хайдахпын баҕарабын, тугунан эрэ дьарыктаныахпын баҕарабын, ол миэхэ дьол диэбит курдук. Ким эрэ буоллаҕына бизнес арыйыахпын баҕарабын, ол миэхэ дьол. Мин ону дьарыктаныахпын баҕарабын, мин бизнес арыйабын, мин дьоллоохпун. Ким эрэ мин дьиэ кэргэн буолуохпун баҕарабын, ол кыыһы таптыыбын, оҕо оҕо оҕолонобун диэбит курдук. Ол киниэхэ дьол диэбит курдук. Миэхэ буоллаҕына сайдыы буолуо бу сөбүлүүр. Мин буоллаҕына ити эппитим курдук элбэҕи кэпсээтим дии, арааһына дьарыктана дьарыктана сатыыбытым, боробулу дьыбытым. Уонна билигин өссө да элбэҕи боробулуохтум баран холобур. Хас биирдии хайысханы баһылаан көрөн, үөрэтэн диэбит курдук. Оннук баҕаанаа баар миэхэ. Ол буолар мин дьолум холобур. Мин бэйэм баҕарбыппынан дьарыктанар түгэннээх буоллахпына, ол аата мин дьоллоохпун. Билигин мин дьоллоохпун. Төһө барбытын ыллыыбын. Баҕардым ыллаатым, барбатым ыллаабатым диэбит курдук. Онтон өссө биир вопрос. Оччоҕуна таптал диэн тугуй? Эн санааҕар. Таптал диэн таптал диэн оҕонньута буотах Таптал диэн тон доверие. Самое главное, хэп. Доверие, поддержка. Кини булар өйөбүл. Уна итэҕэйээһин диэн булар. Кини итэҕэл. Итэҕэл диэн булар да. Ол бар маннык хаамай тутааҕа тапталга, сыһыаҥҥа эн холобур бэйэн сүрэҕин аҥаарын убаастыыр буоллаххына, итэҕэйэр буоллаххына, кини эйиэхэ оннук сыһыаннар диэххин сөп. Миэхэ оннук холобур. Оннук киһи, оннук киһини көрдүүбүн. Оннук киһи олоххо баар буолуохтаах. Хас биирдии туоххун барытын, хас биирдии толкуйгун, дьарыккын барытын поддержкалыыр, өйдүүр буоллаҕына, ол аата бу идеал. Мен оформдум. Ча, бүгүҥҥү спонсордарбытыгар махталбын тиэрдиэх Хумаровын Кирилл Якоты уонна Михаил Кышкыҥҥа биһиги ыалдьыппытыгар ис сүрэхтэн махтал ыҥырыытын. Аныгыс биэриигэ кими көрүөххүн баҕараҕыный? На хайпе хэп, на хайпе Эрханы ырыахытын хэп, хэп. Кини мин недавно подставалаабыта менник. Короче, ханнык эрэ передачаҕа кычының ырын диэбит. Иннук диибин, Архааны ырын диибин. Эбэтэр биһи кимин ырыахха эбэссе. Отон иһэхэ уотар артылар ди билигин. Кыргыттарын ыран көрүөххүтүн эппэбит тиһэн атым. Тимаҕа көстөн ааспыт Катяны ырыахха эһэ. Катя кэпсээннээх кыыс дьэ. Ынырык. Эбэтэр туох эрэ атын хайысхалаах дьону көрдөөтөххүтүнэ, холобур биһи билигин имбиир үксүн артистарбыт буол. Бастатан туран дии, ырыаһыттарбыт. Кролик бро эмиэ ырыаһыт. Ырыаһыт бу эмиэ. Бастаан ырыаһыт, онтон блогер. Вот, ол иһин туох эрэ эмиэ атын хайысхалаах дьону көрдүөххүнэ сөп. Чэ, давай Арханта аһылыахха. Боллун, чэ, бастаан эпиппин этиэм, онтон чыкырыш, онтон өссө ким эрэ гынарын, чэ, бэйэҕэ көрөр. Чэ, бүгүн биһигини кытары буолла Михаил Кычкин. Махтал. Мин түннүкпэр хайтарбыт сахсырҕа Бүтэйигэр диэри сирэйинэн охсуллар Ол курдук мин эмиэ сылайан элэйэн. Сырдыктан ойулуохпун баҕардым. Өскөтүн бириэмэни эргитэр массыынаны айар эбит буоллахтарына, мин төннүөм этэ ол ыраах оҕо сааспар, абаһыылаах мин оонньообут алааспар. Төннүбэккэбин мин онно халыаҕын, алаадьы сыттах таҥастарбын мин кэтиэҕим. Күн уота саҕахха сүппүтүн кэнниттэн, түптэ сыттах салгыҥҥа суураллан хаалыаҕыҥ, мин хаалыаҕым. Оҕо сааһым доҕотторунан мин хаалыаҕым, туолбатах баҕа санаабынан мин хаалыаҕым.